Тихвин ярмӑрккипе танах ҫӗрпӳсем хула 430 ҫул тултарнине уявларӗҫ. Ҫулсерен Ҫӗрпӳ чечекленсе те аталанса пынине палӑртрӗҫ кунта пурӑнакансем. Тӑван кӗтес кашни ҫыншӑн хаклӑ та паха. Кунта пурӑнакансем Ҫӗрпӳ хулине чунтан юратаҫҫӗ. Кашни ҫулах пысӑк уявра кӑмӑл-туйӑма ирӗке ярса юрлаҫҫӗ, ташлаҫҫӗ, савӑнаҫҫӗ. Уява уҫакансем «Звездный» ача-пӑча кану лагерӗн пултаруллӑ шӑпӑрланӗсем пулчӗҫ. Шӑпах та Ҫӗрпӳ районӗн пӗчӗк хастарӗсем валли тата ытти савӑнӑҫлӑ самантсем те хатӗрленӗ. Холли сӑрӗсен фестивалӗ, вӗрсе хӑпартнӑ тӗрлӗ тӗслӗ хӑмпӑсен уявӗ. Кашниех хӑйне кӑмӑла каякан лапамра вӑхӑта ирттерме пултарчӗ. Ҫӗрпӳ районӗнче пуласлӑха пысӑк тимлӗх уйӑраҫҫӗ. Ачасене тивӗҫлӗ шайра вӗрентме, вӗсем валли кӑмӑллӑ кану йӗркелеме тӑрӑшаҫҫӗ. Хула ҫакӑн пек хӑвӑрт ӳсни, ҫӗнӗ ҫуртсем хӑпарни, ача сачӗсем ҫӗклени, шкулсем хӑпартни пире ҫак хулара пурӑнакансене питӗ савӑнтарать. Малалла та малалла ӳсӗмсем тума хавхалантарать. Хулари чи хастар ҫынна Олег Васильева савӑнӑҫлӑ лару-тӑрура Ҫӗрпӳ районӗн тава тивӗҫлӗ гражданинӗ ятпа чысларӗҫ. Кашниех кунта пурӑнакан маттур та хастар ҫынсен пултарулӑхӗпе паллашма пултарчӗ. Хула кунӗ Тихвин ярмӑрккипе пӗр килнӗрен ҫак кунсенче Ҫӗрпӳ хулинче чылай хӑна пулса курчӗ. Кунти ӑстасенчен туяннӑ уяв хатӗрӗсем чылай вӑхӑт хушши ҫак кӑмӑллӑ самант пирки аса илтерӗҫ. Хулана ҫуралнӑ кун ячӗпе саламлама аякри хӑнасем те ҫитнӗ. Мускав хулинчен килнӗ Узорица ушкӑн ҫӗрпӳсене илемлӗ юрӑсемпе хавхалантарчӗ. Куракансем вӗсене хапӑл тусах йышӑнчӗҫ. Шупашкар хулинчен Параллели ушкӑн та илемлӗ юрӑсемпе килсе ҫитнӗ. Ҫавӑн пекех Оренбург, Чулхула, Киров хулисенчен, Мордови, Мари, Тутар республикисенчен килнӗ артистсем те хӑйсен пултарулӑхӗпе паллаштарчӗҫ. Республика кӑларӑм валли Маргарита Мельникова, Галина Титарчук, Бахтияр Велиев.